Türkiye genelinde hava sıcaklıklarının yükselmesiyle birlikte artan orman yangını riskine karşı Bolu'daki camilerden uyarı anonsları yapıldı. Anonslarda, ormanlık alanlarda ve ormanların yakınında ateş yakılmaması istendi. Camilerden yapılan duyuruda hava sıcaklıklarının artması nedeniyle orman yangını riski çok yüksektir. Ormanlarımızı korumak hepimizin ortak sorumluluğudur. Lütfen ormanlık alanlarda ve orman kenarlarında ateş yakmayınız, anız ve bahçe artıkları yakmayınız, sigara izmaritlerini yere atmayınız. Cam şişe ve yangına sebep olabilecek atıkları doğaya bırakmayınız denildi. Vatandaşlardan şüpheli durumlara karşı duyarlı olmalarının istendiği anonsta ormanlık alanlarda şüpheli bir durum, duman veya yangın gördüğünüzde vakit kaybetmeden 112 acil çağrı merkezine bildiriniz ifadelerine yer verildi. Hava sıcaklıklarının artması nedeniyle orman yangını riski çok yüksektir. Ormanlarımızı korumak hepimizin ortak sorumluluğudur. Lütfen ormanlık alanlarda ve orman kenarlarında ateş yakmayınız. Anız ve bahçe artıkları yakmayınız. Sigara izmaritlerini yere atmayınız. Cam şişe ve yangına sebep olabilecek atıkları doğaya bırakmayınız. Ormanlık alanlarda şüpheli bir durum, duman veya yangın gördüğünüzde vakit kaybetmeden Mudurnu Orman İşletme Müdürlüğü'nden duyurulur. Bölgemizde etkili olan kuvvetli lodos ve olumsuz hava koşulları nedeniyle yüksek yangın riski bulunmaktadır. Lütfen dikkat edin. Kesinlikle anıt yakmayın, ormanlara girmeyin ve ateş yakmayın. Can ve doğa güvenliğimiz için kurallara